Мен севекли отасының елғызгіні қызалуғы. Онасыдан йодгоры. Отасыны бақтылы қыл олмаген Асисасы. Бұ дүния генімеге келді. Ертәңгі күнге ішіміз біле еші. Бошқасы біле ешашыны, ұмуман тасауғырым құлымемін, Азизе. Оларге кәсәлігім айтке амадейс? Нема, мені бүтінләй пүштімі қырқмақчымы сән? Бұ масаланы фақат пүл білән қалқылы болмайды. Оламның үрегіні олейн. Қайтарып бер, қызыммы? Тақтыр бұ. Қызыммы, топып бер!